Ndiunga ya Rais William Ruto ntugu ya oro kaunti-ini ya Meru ni iratire baingi na ndwari mwanya nontu bwa miario yawe ndene ya kaunti iu. Akiruria mirandi ntere cia mwo ntuku ya oro, Rais William Ruto narethira ikatha ngavana umweru wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia na kuuga nende Meru ni irorere na itina ciata cia mpathu. Kaitino kau narethire kinya akiuga uti wa mwathurana na akari ba Kirimara nontu ucore bwawe nabo ni botene muno. Nawe Mutuma M'Ethingia akiariura ni ngavana wa Meru na aronekere kuromba mirandi mwanya kuuma kiri Rais William Ruto na kinya kuuria Rais ethire akiukia Peter Munya na Mithika Linturi kiri thirikari yawe kenda kwithira akigwatanithia Kenya yonthe na kinya kwithira akireta urumwe kaunti-ini ya Meru. Rwono ruu ruthuraniri ni Phineas Imana. Kuri tariki 17 mweri muthiru, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia anyuithue muuma na baingi berigirite mantu yakaluka Meru. Ti wirigiro aki, indi kinya maromba ja baingi betikakia mantu jakabua. Na uma yethira yakibuya na kinya kwagira nkuruki ya buria baingi berigirite. Buu nontu mbere kwa nkuruki ya miaka 2, Meru ti nkanja kinya kethira ni ari na mwangaza, imundu aki yoneka. I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia, do swear. MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru barakwa kaita bonanitie batianiri ni utongeria bwa uria wari ngavana, bakioneka nindi kugia wirigiro ati mantu yatamburuka ya mwera. Bakiuga kaita ka kumaruka mwithune, nindi kaukinya. Kwete gavana, mbitikiria mbite mama jakwa mwithune, si ndio? Si ni watu wa msitu? Tuwe Meru ruare ikwora. Kana natia? Meru iwita atia? Ikwora. Baatwi tutaruja nontu bwa thina inyingi, ni utongeria buti bui, na kwithira guti na ngwataniro i Meru. Nyo ukethira no athure MCA, nontu nararakia uma. Rwaririo ntuku ya support MCA oku. MCA ba 47, tafadhali. Akoromba Meru, turite thina itikweleka, twatha kwira into na uteithio twona. Turenda butunjanji kuuma ruari gwita mbere. Na kenda kwebuka buru na rwaria rwati ni utongeria bwa mwekuru bukurewa, ngavana Mutuma M'Ethingia atuma uthaka na uchala nkatha ya mwekuru ya munini wokie. Onwete ungi, indi ni Linda Kiome. Mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama. Sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, "Sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor." Si amefanya vizuri? Mwekuru, muthomi, ona kinya nkanyainio. Meru! Meru! Na bajeti ya mpungeni nio nindi ikirigirwe ikwa kiri mbunge ya kaunti ya Meru, kenda wikira mustari nio mbere mirandi ya ngavana notigira ni kwingwa. Na Mutuma ituraura na turetere supplementary budget, tumuririe ki budget mbecha cia wikira ngari mauta na cia kumba kwithira ikiri antu bau kenda bacoka nara, bacoka gukaria ng'ombe. Nandi budget twi nayo nithirite ikiendaga iria itagwa supplementary budget, na antu ba Meru ibaiji ikwithite supplementary budget icereri kuria line kana gwikira mbeca mwanya mwanya department-ine. Nithirite icereri, lakini gwitikia ndene ntuku inkai sana then, ikomba kwithira igitumwa assembly, nontu governor is looking at na kumitegera amwe na side executive. Borua nindi ni ugambi bwa Rais William Ruto kiri ndiunga yekia Meru, arakiaria ntere cia Maua, onanitie witikio bwokie bwa Meru ucokanira na witi na mbere kuoneka ngaukano na ukabire. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti, lakini kwa mapenzi ya Mungu mahakama imefanya mambo, sasa tuko na gavana mpya hapa. Nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Buu bukionania nindi Rais kinyawe kwenderwa ni Reverend Mutuma M'Ethingia ya ngavana wa Meru akiuria Meru nindi kumwata mbaru no muyika kenda miaka iria itiere Meru yegunika na uriti ngui. Tusimame pamoja. Sasa muko na gavana mpya, mumuunge mkono, mushirikiane, mufanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mutaungana? Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana, Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja. Ndiunga ya rais ikiana moya kathatina kangi kama utethio yara Meru ikwirigira kwamukira yari amwe na witithua nkathi kwa cibitari ya Meru Level 5, kuguna arimi ba kaua na mayani, kuthangikira arimi na biachara ya thabu ya Meru nio miraa, amwe na mirandi ingi kathumba. Wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mi nawaambia mambo yao ni matatu. Hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli, hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe, gavana. Na kwa sababu hiyo, mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza, tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Mimi nataka niwahakikishie, bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi, ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Ya yonthe nindi bwa 10 na kulingila muchumari ni kwona na uketha matunda ya thiri uchokera Meru, tiri ya andu egi siasa kumamila na mabati ya kabati kabati akioneka wita na kabubani ukiri bukiya. Phineas Imana, ngaru ya siasa kiri ndeto cia Weru.